Lub tsev uas muaj ib lub qhov rooj xwb. Puag thaum ub txawm muaj ib nkawm niam txiv. Nkawm niam txiv no nkawd txawm los ua tau ib lub tsev uas zoo heev li. Tab sis nkawd lub tsev ces nkawd txawm ua ib sab qhov rooj xwb. Thoob plaws nkawd lub tsev ntawd tsuas muaj tib lub qhov rooj rau tib neeg tawm mus mus los los xwb. Thaum lub sij hawm uas nkawd los nyob kiag rau hauv nkawd lub tsev no lawm, ces ua li cas tej kev phem kev tsis zoo pheej los raug tas li rau nkawd. Nkawd ces yeej muaj mob tas mus lub neej. Tus niam muaj mob zoo hlo txais nkaus rau tus txiv, tus txiv muaj mob zoo hlo txais nkaus rau tus niam. Muaj qee lub sij hawm ces kuj ob leeg tseem mob thooj txhij thiab. Ho muaj qee zaus tib neeg tuag nyob rau hauv lawv lub zos es muaj ntees muaj ploj muaj tuag ntawd, ces ua li cas nkawd yeej hnov zoo nkaus li muaj dab los sis muaj tej yam tsis zoo thiaj tsog tsuag tsog qus pheej los nkag tau rau hauv nkawd lub tsev, thiab pheej los ruam ruam nkawd kawg nkaus. Ua rau tus poj niam nws thiaj li ntshai heev. Tus poj niam txawm tau hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, ua li cas wb twb ua tau wb lub tsev no zoo tag npaum li no, es koj mloog puas zoo li kuv mloog thiab? Ua li cas kuv mloog tau mas zoo li wb lub tsev no pheej tsis xis nyob kiag li? Yog hais tias wb ib tug tsis muaj mob ces ib tug yuav tsum muaj mob xwb, thiab ua li cas zoo nkaus li tej dab txeej dab qus, kev phem kev tsis zoo pheej nkag tau tas li los rau wb lub tsev xwb. Es ua li cas muaj tsev los cuag li tsis muaj? Zoo li no xwb ces nyob ntawm tej tiaj nrag xwb los yeej zoo ib yam xwb. Tus txiv thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Kuv yeej tseem xav li koj thiab. Ua li cas txij thaum wb los nyob rau wb lub tsev no tav ntuj li no, es yeej tsis muaj ib zaug wb yuav tau zoo nyob li. Nyiaj txiag los khwv tsis tau li lawm, khwv tau me ntsis me ntsis ces yeej rov qab mus tag li. Ho nyob li ntawd koj thiab kuv wb los ua li cas yuav muaj mob tas mus lub neej? Zoo nkaus li tej yam phem tsis zoo pheej nkag los tas li xwb. Cia kuv mam li ua ib lub qhov rooj ntxiv. Thaum no tus leej txiv nws xav xav ces nws thiaj li tau ua ib lub qhov rooj ntxiv. Ces thaum no nws thiaj li tau npaim rau tej dab vaj dab tsev, thiab txawm xov lus hais tias, txij hnub no los yav tom ntej, ces lub qhov rooj tag no thiaj lub qhov rooj. Tej dab pog dab yawg yuav los noj los haus ces tsuas los tau lub qhov rooj tag los xwb. Ho lub qhov rooj txuas ces tsuas yog ua rau tib neeg taug kev dhau mus mus los los, tej txheeb tej ze, yawm yij dab laug kwv tij neej tsa txuas lawm xwb. Ho tej dab uas yog dab niam dab txiv dab pog dab yawg ib tse neeg, txwv tsis pub los tau lub qhov rooj txuas los lawm, es kom dab vaj dab tsev pov thaiv thiab yeej meem zov kom zoo li zoo tau. Thaum twg yog hu pog koob yawg koob los noj mov, los kom los lub qhov rooj tag lawm xwb no. Thaum lub sij hawm uas nws ua tag li ntawd, ces nws txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, txij hnub no los yav tod, ces lub qhov rooj tag no tsis txhob qhib heev heev. Thaum uas muaj hauj lwm mam li qhib xwb, yog tsis muaj hauj lwm ces tsis txhob qhib heev heev. Tsuas yog ua rau ntawm no kom wb tau zoo nyob thiab kom tej kev phem kev tsis zoo tsis txhob nkag tau los wb vaj wb tsev xwb. Yog li thaum lub sij hawm uas nws ua tau ib sab qhov rooj li no ntxiv, ces tus poj niam kuj nco ntsoov li tus leej txiv hais, nws txawm kaw lub qhov rooj tag ntawd yeej tsis qhib li. Qee lub sij hawm uas muaj tej yam tseem ceeb yuav noj yuav haus tseem ceeb mam li qhib lub qhov rooj tag, thiab muaj qee lub sij hawm uas yuav laig dab cov pob ntoo, ces mam li nqa kiag lub rooj mov mus txawb rau tom tag, uas yog qhib lub qhov rooj tag ces mam li laig tsuag tsuag rov qab kaw nkaus lub qhov rooj tag rau lawm xwb. Ho lub qhov rooj txuas ces nkawd yeej qhib rau tib neeg tuaj mus mus los los zoo yam li qub. Tab sis txij thaum ntawd los ces nkawd txawm cia li tsis muaj mob tsis muaj nkeeg lawm. Khwv nyiaj los kuj tau nyiaj, khwv kub los kuj tau kub. Txij thaum ntawd los yeej tsis muaj yam phem yam tsis zoo nkag tau rau nkawd lub tsev li lawm. Nkawd thiaj li ua lub neej nyob yam ua, lub neej ces vam ntws li xub ntab, vam ntws li xub mus los mus lawm xwb. Yog li peb kev ua neeg tam sim no los zoo tib yam nkaus li ntawd. Niaj hnub tam sim no tsis hais koj yuav nyob rau qhov twg los xij, yog hais tias koj muaj ib lub tsev uas yog koj lub lawm, yog ib lub tsev uas zoo thiab phem los xij, tsuas yog muaj lub qhov rooj txuas thiab lub qhov rooj tag lawm xwb, ces koj nco qab ntsoov tsis txhob qhib lub qhov rooj tag heev heev. Yog hais tias tej thaum cas pes los yog tej thaum nws yeej yog lub luag yuav qhib lawm koj mam li qhib lub qhov rooj tag. Feem ntau lawm peb ib txhia ces nyiam nyob qhib lub qhov rooj txuas los qhib lug, qhov rooj tag los qhib lug. Yog ua li ntawd tej yam phem kev tsis zoo nws yuav nkag tau los yooj yim heev. Ho yog hais tias cov nej yuav mus pib ua tsev, nej lub tsev yuav tsum tso kom haus haus thiab yuav tsum kom muaj txhij muaj txhua uas yog lub qhov rooj tag thiab lub qhov rooj txuas tib si, es yog li yus lub neej thiaj li yuav vam meej thiab yuav ua dab tsi thiaj li tau dab tsi, yus tsev neeg thiaj li tsis tshua raug mob heev. Ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, ntawm no yog ib txoj dab neeg los sis yog sab sij huam uas kuv muab piav los tso tseg xws li no xwb. Ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm muab mloog qis los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug.